malinnaaffigeqqilerparput. Unnuk manna unammissutsit malinnaaffigisassarput tassaavoq airplane, tassa timmisartuusaarneq akiartilluni taanna unammeriaasiuvoq, unammisussat maannakkut malittarisassanik nassuiaanneqalerput. Una unammissut aamma immikkuullarippoq aammalu isiginnaartunit alutorsaatigineqartaqaluni. Qanorpiaq pisoqarumaarnissaa takutilaarniarlugu video maannakkut siulliullugu takoqqaalaassavarput. Tassa takutsiarparput timisiarluarlugu taamatut akiartinneq airplane timmisartuusaarneq unammissutigineqartussaasoq. Ukiut ingerlanerini malittarisassat allannguuteqalaartarnikuupput, siornatigut akiartiffiup takissusaa uuttorlugu unammisut kikkut ajugaasuujumaarnissaat tulleriinnilersorneqartarnikuuvoq. Tamanna ilaatigut assigiinngitsumik misigisaqarfiusarnikuuvoq, akiartut pisunnerminni sukkassusaat imaluunniit arriissusaat allanngorarsinnaammat, taamaattumik unammeqataasut tamarmik assigiimmik misiliinissamut periarfissaqarniassammata akiartinneq sekundilersorlugu pisalernikuuvoq. Aakanna dommeriusut ningiuat Nicole Johnston nassuiaavoq timi qanoq inissisimassanersoq. Tassa annerpaamik 90 grader tikillugu tallit tassani peqissimasinnaapput. Taava tassa arnat inuusuttuaqqat, angutit inuusuttuaqqat, arnat inersimasut kiisalu angutit inersimasut una unammissut unnuk manna misilittussaavaat. Tassa arnat inuusuttuaqqat, angutillu inuusuttuaqqat siulliusussaapput. Akiartinnermi malittarisassat pillugit aamma akiartussat ilitsersorneqaqqissaartussaammata. Maannakkut taanna nassuiaaneq ingerlavoq. Tallit tassa peqinnerpaaffimminni 90 grader inissisimaffigisavaat. Siornatigut paffiginnaasigut aamma siusinnerusukkut assaannaasigut akiartarnikuuaat peqataasunut sakkortussusaa taamanikkut sakkortungaatsiartarnikuuvoq. Paffiginnaasigut, assaannaasigut tigummillugit akiartarallarmata paffiit nukii, tallit nukii, timillu nukii assigiinngitsut allat tassani sakkortoorujussuarmik piumaffigineqartarnikuupput. Taamaattumik allannguuteqalaarnikuuvoq. Suu, imaattoq malunnartorujussuuvoq misilinnikuugaanni paffik paaritilluni imaluunniit assakkut. Assakkut paaritilluni oqimaannerujorujussuuvoq taamatut qangataniassalluni. Uku inuusuttut peqillugit taamatut ingerlassapput. Nukappiaqqat aamma niviarsiaqqat aamma arnat peqillugit. Taava angutit pilerunik paffimmikkut paaritillutik ingerlassapput. Talisiaarlugu. Taakkununnga sakkortungaatsiartussaavoq. Ukiut ingerlanerini nunatsinniit unammisartuusut Arctic Winter Gamesimi una unammissut angusarissaarutigisarnikooqaat. Erneraq Lindenhahn 2002, 2004, 2006, 2008. Tassa Arctic Winter Games sisamat tulleriisillugit Erneraq Lindenhahnip una unammissut avingassutigisarnikuuaa. Suu. Tassa taamani assakkut paarillugu ingerlattarpaat taakku ukiuni ingerlanerani. Aakkua arnat Unammineranni, niviarsiaqqat unammineranni. Ilaatigut ilai qangattanngitsoorluaannartarput. Suu. Inummiit inummut assigiinngitsorujussuugami ilai sivisungaatsiartukasimmi akiartittarput. Ilimagisariaqarparput nunapkuminngaanneersoq Alaskamiu Kyle Wall taanna takingaatsiartumut akiartikkumaartoq ilimagisinnaavarput kisianni tallit timip tunuaniit portuninngorpata dommerip iluarseeqqusinnaavaa appariartulissagaluarpat timi tallini sanilliullugu iluarseriarnissaanut periarfissiisoqarsinnaavoq kisiannili iluarsinngippat taava dommeri naliliisut aqutsisuat peqqusiumaarpoq tassa una periartoq ilineqassasoq taavalu tassa taanna sekundilersuut unitsillugu. Suu. Tassa advarsileq ataaseq ilaa. Suu. Mianersoqqusisoqarsinnaavoq ataasiaannarluni. Suu. Tamarmik aamma peqataasussat ataasiaannarlutik periartussaapput. Suu. Aamma una sakkortugamik kissassernerinnarmiluunniit ilaatigut misilikkusunneq ajorpaat peqataasussat una timi taamatut akiartinnissaa eqqarsaatigalugu sakkortummat. Aamma ullut unammiffiusussat tulliit suli ingerlammata ilaatigut taamatut kivitsinnerinnarluunniit timip sanneqqalernerani kinguneqarsinnaammat. Aamma ilaatigut naat nukiisigut nujaartoortoqarsinnaasarpoq. Aamma sakissat nalaatigut. Tamakku eqqarsaatigalugit tassa imatut misileraavallaarnatik kissasserluarsimanissaq pingaartorujussuuvoq uani unammissummi. Suu. Tallip, timip akiartittussap pingaartumik tallit nissullu kissatsilluarlugit piareersimaqqissaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Immaqa oqapajaarsinnaavoq nukit tamaqqinnaavisa. Suu. Atorneqartarput uani maattornermi taava timi tamakkeqqasup kissaqqanissaa pisariaqarpoq. Ajoqusissanngikkaanni oqusernissaq qanissinnaagami. Suu. Soorlu kivitsipiloorneq oqimaattumik. Aap. Aallaaveqarami. Tassa ilaasa ilaatigut mianersorfigisinnaavaat una unammissut aqagu stick pull unammissutigineqartussaammat stick pull aamma tassaavoq assoroorfiungaatsiartartoq. Suu, illersuinarlunilu. Suu. Sukaqqanartoq, sukaqattaassuugut. Tassa aqagu taanna unammissutigineqartussaavoq. Alaskan high kick aqagu aallartissutigissavaat. Taava pakassummikkumaarput. Taava pakassummittoqareerpat kingulliullugu stick pull. Eqitaq amiliartortoq illugiinnut. Qaqorsaammik pujassaasersinnarlugu eqitarlugu unammissutigisussaavaat. Piareertoqaraluttuarpoq. Niviarsiaqqat soorlu uku siulliussamaartut niviarsiaqqani unammissussat tassaapput Kaila Tikivik Nunavut, Ivalu Brocklebank Nunavut, Wheeler Teidemann Nunapkut, Randi Zeeb Sigurdsen nunatsinniit, kiisalu Maika Kvist aamma nunatsinniit. Aajuna Kaila Tikivik Nunavut siullersaalluni periartussaq tassa piareerpoq. Akiartussat erniinnannguaq piareeriarpata tassa periarneq aallartissaaq. Ukua piareersalernissaat sioqqullugu akiartussat ingerlaarfik takeriataassagaluarpat ingerlavissartik misilereerniassammassuk tummeqqat akiarlugit. Ingerlaarfissaq misilinnikuugaat. Ajorimmi periarneq siulleq. Tassa akiartilaavissorpoq. Kaila Tikivik. Nunavut. Tassa siornatigut tuisa nalaatigut akiartiffiup takissusaa uuttorlugu, centimeterin meterinullu uuttorneqartarnikuuvoq. Taava tuisa nalaatigut pappiala qeratasoq ilisinnarlugu akiartiffiup takissusaa uuttorneqartarnikuuvoq, kisianni tassa eqqaariikkatsitut sekundimut. Sekundit qanoq amerlatigisut. Aamma akiartilluartup minutsi akiartiffigisinnaasaa misilinneqartarpoq. Ivalu Broker Bank Nunavut tulliulluni maannakkut akiartittussanngorpoq. Haali soorlu inoqarneruleqqasoq massakkut. Suu. Ullumi inoqarpoq kisianni taamarsuuneq. Nukittungaanut pissanganarpoq qanormita. Suu. Akiartitsigissava. Sivikinnerulaarpoq taassuma akiartinnera. Aana Nicole Johnstonip aamma nakkutilliisuusarnikooqigami ilisimalluarpaa qanoq ilikkut akiartittut pilineqarnissaa naalakkiutigissallugu. Taava Willow Taliman nunakkut tulliulluni periassaaq. Assut Kaila Tikivik akiartilluartupilorujussuuvoq. Suu. Nunapkuminngaanneersoq. Nunatsinniit Randi Zeeb Sigurdsen, Maika Kvistilu uani unammissunni peqataapput. Una. Aa, tassa qeqattaarit. Qeqattarluarpoq, suu. Appariartulaalaarpoq. Suu. Kisianni akiartinnera sivisunerpaanngorpoq massakkut. Tassa. Assoroortorujussuanngorpoq aana, taava taliinit timaa pukkinneruleriartorpoq aajuna. Ammut tassa peqippallaalermat. Maannamut akiartinnerpaasoq Willow Taliman nunakkut Alaskamiu. Kaila Tikivik tullersortaagallarpoq Ivalu Brokebank pingajuattut inissittoq. Kisianni aajuna Willow Talimanip akiartinnera. Alutornarpoq uku arnat aamma, taava nalinginnaasumik arnat ilaasanngillat airplane-imut. Angutit kisimik ingerlattaraluarpaat inersimasut. Randi Zeeb Sigurdsen tulliulluni akiartittussanngorpoq. Ikerasammiu. Pissanganaq. Suu. Right. Qeqattaarissuartorujussuuvoq. Timini iluarsiassalaarpaa. Ajunngitsumik ingerlavoq. Tassa tullersortinngorpoq, apeqqutaaginnarpoq Willow Talimanip akiartinneraniit sivisuninngorpasippoq. Ei. Soorlumi sivisuninngortoq. Randi Zeeb Sigurdsen. Aamma killiffia takinerulaarluni. Timimut sakkortusarami aajuna. Sungiusaasuata Qasiaq Langep. Randi Zeeb Sigurdsenip akiartinnera aajuna qulaani takoqqaalaassavarput. Tassa timaa qeqattaarikkami uani akiartinnerani. Suu, assut. Assut nukittuuvoq. Ingerlangaatsiarpoq. Suu. Kingusinnerulaartukkut paasiumaarparput sekundilersorneqarnerat najoqqutaralugu qanoq tulleriinneqarlutik inissinnersut. Maika Kvist tullinnguuppoq. Maika uani Avannaata Arctic Gamesimi siullermeerluni unammisoq takulerparput. Suu. Pissanganarpoq aamma Maika nukittugami ilimanarsinnaavoq ingerlasinnaassasoq. Aarit. Aa, qerattaarilluarpoq. Ilitiarpaa. Uani aajukua atittarpai timimut sakkortugami. Una Airplanemi unammissut. Pissanganarpoq Randi Zeeb Sigurdsennikkut kiisalu Willow Teidemann. Taava nukappiaqqat unammineranni. Aa, aajuna kingulliulluni periartussaq. Qangattarluarpoq aamma. Suu. Kisianni timaa allannguallammat. Nukappiaqqat unammineranni peqataasussaq ataasiinnaavoq, taanna tassaavoq nunatsinneersoq Lars Momo Jeremiassen. Tassuullu tulliuttut unammiffiusussat eqqarsaatigalugit aamma una timimut sakkortummat peqataasut aalajangersinnaavaat sorlermi peqataanngikkallaannarumaarnerlutik. Okay, open female, Mary Jane. Taava niviarsiaqqat pereermata arnat inersimasut tulliullutik periartussanngorput. Arnat inersimasut unammisussat tassa ukuupput: Mary Lane, Leah Evans, Brittany Woods Orison, Jade Wren, Lydia Albert, Anastasia Wild, taakkua ukua kingulliit nunakkuminngaanneersuupput, Kirstine Sigurdsen, Dorthe Kvist. Taava Nunavummiit Naja Pierce, Andrea Andersen, Danica Taylor. Unammiumaarput aamma arnat inersimasut unammineranni. Aajukua nassuiaanneqarput. Mary Lane, Nunavimmiu, siulliulluni periartuussaaq. Nakkutilliisuusut naatsorsugaat isiginnaassallugit pissanganarpoq. Timaa kungalaalaannguarpoq. Timaa allannguallammat tassa ilineqarnissaa piumasarivaat sekundit qulingiluat. Nikolip oqarfigerpasikkaluarpaa aaqqinngimmagu mitsippaa. Mary Lane, Nunavik. Taava tulliulluni periassaaq Leah Evans, nunakkut. Taanna imminut oqingerpasittarami pissanganalaarpoq qanoq akiartitsigiumaarnersoq oqimaannanilu imminullu oqingerpasittuulluni Leah Evans. Timaa takivissimanera qullaallattarlunilu unikaallallattaammat sekundit tallimat sinnilaaginnarlugit akiartippoq, pissanngiliarlugu qanoq ingerlatigiumaarnersoq Leah Evans. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni imatut inissittoqarpoq: ajugaasuuvoq Willow Teidemann nunakkut, nummer 2-nngorpoq Andi Zeeb Sigurdsen, Kalaallit Nunaat, nummer 3-nngorpoq Kayla Tikivik, Nunavut, Ivalu Brocklebank, Nunavut, nummer 4-nngorpoq, nummer 5-inngorluni Maika Kvist, nunatsinninngaanneersoq. Aana akiartittulleq Brittany Woods Olsen. Ingerlaannaq aamma unitsinneqarpoq. Junior females Airplane, number 5, Maika Kvist, Kalaallit Nunaat. Number 4, Ivalu Brocklebank, Nunavut. Number 3, Kayla Tikivik, Nunavut. Number 2, Randi Zeeb Sigurdsen, Kalaallit Nunaat. Number 1, Willow Tiedemann, Nunavut. Maannakkut tulliulluni periartussanngorpoq Lydia Albert. Ullumi qiterlerminnermi assut ingerlalluataarnikoq tupaallaatiginartumik. Aamma timaa qerattaariittorujussuuvoq uani qangattaqqaarnermini. Sivisunerpaanngorpoq. Sekundit qulit sinnerpai. Timaa allannguallappoq. Inissisimanermini suli aajuna timaa sajuleriartorpoq. Tassa ilineqassasoq naalakkiutigivaa sekundit 23. Lydia Albert. Takoqqilaassavarput akiartinnera aajuna. Ileqquneqarnissami tungaanut. Kisianni assorujussuaq qerattaarilluarpoq. Suu. Kivinneqarnermini. Taava tulliassaaq Anastasia Wild, nunakkut. Anastasia aamma imminut oqingerpasittuugami pissanganalaarpoq uani qanoq akiartitsigiumaarnersoq. Suu, naatsorsuuminaalaarpoq kikkut. Suu. Isiginnaartunut kissaateqarpoq una unamminersoq nipeqassanngilasi, pattaatissanngilarsigooq nammineq nukini atussagamigit. Kissaatigisimavaa Anastasia Wildip ersaartaalluni nilliasoqannginnissaa. Tassa. Immikkut kissaateqarsinnaasaramik ilaasa nipaalluinnarnissaa ilaanni piliorfigitillutik sukataarnerusinnaasartut. Suu. Ingerlaannaq ilineqarpoq taanna Timaata inissisimannga ingerlaannaq innarlerami taamaattumik sivikinnerpaannguatsiarporluunniit Anastasia Wild. Taava Kirstine Sigurdsen nunatsinneersoq tulliulluni akiartittussanngorpoq. Takanna piareerniarluarpoq. Aallisimasoqarnissaanut kissaateqarnikuunngimmat ersaartaallugu qiimmassarpaat Kirstine Sigurdsen. Ingerlaannangajallu ilineqarpoq. Sekundit tallimangajaat. Timmisartorpoq. Suu. Tulliulluni periassaaq Dorthe Kvist, nunatsinneersoq. Kivinneqarpoq. Kivinneqaqqaarnermini periarfissarput. Ilineqarnissaalu naalakkiutigineqarluni sekundit arfineq-marlungajaat. Dorthe Kvist. Kiarneqarpoq. Maannamut pingajuattut inissikkallarpoq Dorthe Kvist. Kisianni una Lydia Albert nunakkuminngaanneersoq akiartingaatsiarpoq. Naja Piers maannakkut tulliulluni periartussanngorpoq. Nunavut. Inuttaa kiveqquppat kivinneqartarpoq. Maarit Naja Piers. Akiartilluarpoq. Soorlu pingajuattut taanna inissikkallartoq sekundit 14-inik sinnilaarlugit akiartippoq. Tullersortinngorallarluni. Suu. Naja Piers, Nunavut. Taava aajuna akiartinnera. Team Nunavuunani, Air Nunavuungajalluinnarpoq aajuna. Taava Andrea Andersen, aamma Nunavut, akiartittussanngorpoq. Dorthe Kvist sisamaattut massakkut inissisimagallarpoq. Siuttuugallartoq assut siuaqqavoq. Suu. Siuttorpaaluunniit. Qularnangajapporluunniit anguneqarsinnaanissaa. Suu. Sekundit 23 tassa sivisuvoq. Suu. Aajuna Andrea Andersen, Nunavut. Aamma taattaarilluarpoq kivinneqarnermini kisianni Tali savinngujoorput aarit akiartilluartorujussuuvoq. Kisianni tima appariartorpoq akiartinnermini. Tassa sekundit 17-it akiartippoq. Maannamut tullersortinngorallarluni Andre Andersen, Nunavut. Qanillattuleraluarpaa. Suu. Tiusoq. Kisianni suli sekundi. Danica Taylor kingulliulluni arnat unammineranni aajuna Andre Andersenip akiarneqarnera. Dommerit ningiuata iseqqusinissaata tungaanut taamaasilluni akiartippoq. Arnani inersimasuni kingulliulluni akiartittussaq Danica Taylor. Aamma timimigut nukittuuvoq, pissanganarpoq qanoq akiartitsigiumaarnersoq. Perattaralluarpoq assut. Suu. Suli amerlalluarpoq. Suu. Amerlangaatsiarpoq. Angusinnaassanerpaa. Mammut tunngavilerpasippoq, tima appaallaqqavoq. Sekundit 24-ngajaat dommerit qanoq naliliisimanerat apeqqutaalluinnaqqissaarumaarpoq, kisianni uagut nalunaaqutaraarput malillugu. Etsinnguallarpasippoq Danica Taylor. Suu. Aajuna akiartinnera takoqqilaassavarput. Assaal qerattaarilluarpoq uani akiartinnermini. Suu. Nalingittorujorujummik inissipput. Suu. Tassa pisortatigoortuusut angusat aggiukkumaarpaat. Uku arnat unammineranni allanngoriartortoqallattaarpoq. Taava angutit inuusuttuaqqat unammineranni kisiartaalluni peqataasussatut nalunaartoq Lars Momo Jeremiassen. Akiarneqarumaarpoq. Ajugaanissaa ilimanaq. Kisianni pissanganartuuvoq uani issinnaalluni Lars Momop akiartinnerata sivisussusaa angutit inersimasut akiartinneranni sanilliutissagaanni qanoq inissisimajumaarnersoq. Tassami ikaarsaaliivippoq angutit inersimasut unammisarneranni. Suu. Qummut tukerseriartaarnermi unammillersinnaanngorujussuareerpoq Issittormiut pikkorinnersaannut. Taava ukua unammissutit allat tulliuttut unammissutigineqartussat eqqarsaatigalugit qanorpiaq ikkumaarnera pissanganarpoq. That concludes our junior female and open female event. We'll be starting the open or junior male and open male event here in just a few minutes. Angainnannguaq angutit inuusuttuaqqat unammeqataasussartaat. Our junior males starting will be Lars and Christopher from Nunavik. Marluuniarpunngooq angutit inuusuttuaqqat unammineranni. Lars from Kalaallit Nunaat and Christopher from Nunavik. Christopher May, Nunavik, aamma Lars Momo Jeremiassen. 5 minute break. Unammissapput minutsit tallimat. Unillatsiarneqalaarallarpoq. 19:35. We'll start junior boys. Suu, uku inuusuttut Tofotikkut eqqarsaatigalugu Niels Thomip Lars Momokkut inersimasunut finalistinut takinerusunik ilaatigut pissittajoorput. Aap. Taamaammat ikaarsaarnissamut piareeqqasorujuttut taaneqarsinnaapajaarput. Aamma una Avannaata Arctic Games eqqarsaatigalugu tassami taakkununnga iluatsinnaataavoq uaniippoq. Killiffissiorput sumut sungiusartarnerminni killinnerlutik Lars Momo Jeremiassenikkut ikaarsaariartortussat. Taamatut una unammersuarneq Avannaata Arctic Games aamma Tulliani Arctic Winter Gameseqarnissaata tungaanut killiffissiorfittut aamma atorneqarsinnaakuttoorpoq. Suu, assut. Timersuup pitsaasarpoq taamatut unamminerit sumiluunniit amerlanerugaangata misilerarsinnaaffiit ineriartornissaq annerujuaannarpoq. Nakkutilliisuusut arlaliullutik ukua allattukkat nalilersoreeriarpatigit nalunaarutigineqarsinnaalerumaarput. Tassa naliliisoq ataasiinnaatinnagu minnerpaamik naliliisut pingasut ukua nalunaarsukkat misissoreeraangatsigit aatsaat pisortatigoortunngortutut nalunaarutigineqartarput. Atsiortoqareersimaleriaraangat. Uanga pissaangivakka uku itsiusussat kinaassanersoq. Aap. Airplane Open Female, fifth place, Mary Jane Alaku, Nunavut. Fourth place, Naja Pierce, Nunavut. Third place, Andrea Anderson, Nunavut. Number 2, Lydia Albert, Nunavut. And number 1, Danica Taylor, Nunavut. Tassa kingulliulluni akiartittut takunersaasumik imaluunniit sivisunersaasumik akiartilluni inissilaaraluartoq aajuna ukua nakorfasut anginersaat Danica Taylor arnat airplanemi unammineranni ajugaasuuvoq. Lydia Albert sekundit missiliuinnarlugu qaangerpaa. Suu. Tassa imatut tulleriinneqarput. Nummer 5-itut inissippoq Mary Lane, Nunavik. Nummer 5-itut inissilluni Naja Pierce, Nunavut. Nummer 3-nngorluni aamma Nunavummiu Andrea Andersen. Nummer 2-nngorpoq Lydia Albert, Nunakkut. Taavalu nummer 1-inngorluni Nunavummiu Danica Taylor. Danica 24 sekund, 25 sekundingajaat akiartippoq. Taava hundrededel sekundit arlalialuinnannguanik Lydia Albert qaangerlugu. Naligiittorujussuarmik taakku unammipput. Suu, assut. Aajuna ajugaassutaasumik akiartinnera. Danica Taylor. Tassa angutit unammisussat maannakkut nassuiaanneqarput. Inuusuttuaqqat marluinnaassapput. Christopher May, Nunavik, aamma Lars Momo Jeremiassen, Kalaallit Nunaat. Ukua peqataasussat nalunaartut atii taajorlugit kikkut najuunnersut qulakkeerneqarpoq. Tassa taamatut unammissutit aallartinnginneranni aamma dommerit naliliisartut tuluttuunngorlugu Issittormiut unammiuaarneranni officialsinik taaneqartartut taakkua ataatsimiillutik nassuiaasortaqartarput, imatut misilittagartoortaasut nassuiaasarput unammissummi aallartilersumi malittarisassat qanoq innersut, maluginiagassat suujumaarnersut. Taama tassa nassuiaassutigineqaraangat taava sassarpata unammeqataasussat aggersarsinnarlugit uani unammissummi aallartilersumi naliliisuusut. Christopher Angatugaluk from Nunavik. Third place, Joseph Naukawak from Nunavik. Second place, Kai First place in two foot is Parker Kinnik from Nunavut. Aatsaannguaq ukua taagorneqartut two foot high kickimi angusaasut. Lars Momo Jeremiassen, nunatsinneersoq, siulliulluni akiartissalluni taaka piareeraluttuarpoq. Taakkua marluulerami pissanganaq kina. Suu. Inerussanersoq. Taakku inatsit atussami. Angutinut inersimasunut nalinginnaasut atorlugit ingerlalerput. Tallitik siaarlugit. Suu. Arnat unammineranni tallit peqingapput. Uagutit unammineranni tallit siaarsimaqqissaartussaapput. Aa, akiartilluartorujussuuvoq Lars Momo Jeremiassen. Tassa sekundit 20 angulerpai. Sekundit 20 qaangerpai. Tassa dommeri suli uneqqusinngitsorluunniit Lars Momo nammineerluni ilisimatitsivoq ilineqartariaqalerluni. Suu. Sakissanut sakkortunaartarpaat. Suu. Sakissat nukiuani tamaviaartitaangaatsiartaramik. Aana Lars Momo Jeremiassenip akiartinnera. Ilaana akiartilluataaqaaq aajuna unilernermi nammineq ileqimisaartorluni. Tassa killiffigisinnaasani angullugu ilisimatitsinnguatsiarpoq taamaasilluni. Christopher May tulliulluni periassaaq Nunavik. Ilaana timmingaatsiarpoq Lars Momo, aamma pissanganassaaq inersimasunut qanoq innerussanersoq takussallugu. Tassa Issittormiut unammiuaartarneranni Airplane unammissutigineqaraangat ilaatigut alutornarluartarnikuupput. Ilaatigut kiatitik peerlugit akiartittaramik. Taava tussinik timitik allattuiffigisimasaramik. Suu. Timmisartut atilersorlutik. Christopher May aamma akiartilluartorujussuuvoq. Akiartinnera sivisunerulaarpoq. Suu. Aajuna Christopher Mayp akiartinnera. Tima qerattaaralluartorujussuuvoq. Tali peqippallaalaalermat immaqa unitsippaat uani. Aap. Taava tassa tulliupput angutit inersimasut. Unammisussat Christopher Angatuukaluk Nunavik siulliulluni periartussaavoq. Inuttaasut nalunaartarput kivitsinnissaminnik piareernerminnik. Una soorlu ingerlaannangajak timaa. Suu. Appaallattoq, taamaattumik aamma atermut tutsiarneqarpoq. isiginnaarlunga. Una isuaa suli inissaqarluarpoq. Ingikkiartorusukkunik taakku ikani inissaqarpoq. Aliasip inoqartorujunngorami. Suu, tassa. Issiaviusinnaasut tamakkipajaalerput massakkut Ilulissat Timersortarfiani. Aqagu aamma stick pull unammissutigineqartussaammat pissanganarpoq, inuit nilliallutik sukataaqqusisaaramik tassani unammissummi assut alakkarnarniarunarpoq aasiit. Tulliulluni akiartittussaq piareersarpoq Colson Paul nunakkut. Akiartut aamma ilaatigut anersaartortinneqalaartarput. Christopher. Aap, tulleriinnerit ukua allannguallalaarsimannguatsiartut ukua allassimasuutitsinnut sanilliullugit. Aa, ukua angutini inersimasuni unammeqataasussat atit pissarsiarinikuusagut ilai unammeqataanngiinnarallassallutik nalunaartiternikuugamik soorlu ullumi takuarput two-foot high kickimi amerlangaatsiarnerupput ukunannga peqataasuninngaanniit aamma qiterlermittut peqataasorpassuupput. Taava una unammissut peqataaffigerusunnerlugu aalajangersinnaasaramikku. Nunavimmiu Christopher Angatuukaluk. Akiartinnissamut piareerluni ilisimatitsippat kivinneqassaaq. Kisianni soorlu timaata inissisimannga allanngujaartoq. Suu, tali peqipallapput. Ilaatigut aamma ajoqusernaveersaarnissamiittarami. Ilaatigut tuimikkut allaat ippigisaqalersinnaasarput airplanemi unammeqataasut timip kivinneqarnerani qanoq piareersimatiginera apeqqutaalluni. Suu. Tassa takullattaasarpagut nukimikkut annertut, sukattoortut taava ataasiaannaq nalaarsinikuuvugut, pilluttoortoq. Aap. Tuimini. Colson Paul nunakkut tulliulluni akiartittussanngorpoq. Colson Paul timimigut nukittungaatsiartuuvoq, pissanganarpoq uani akiartilernermini qanoq sivisutigisumik akiartikkumaarnersoq. Qerattaarilluartorujussuuvoq kivinneqarnermini. Kisianni soorlu niui appaallalaartoq massakkut. Suu. Qamikkiartulaalertoorpoq. Suu. Aamma Tali. Kisianni maannamut sivisunerpaagallarpasippoq. Suu. Colton Paul. Nunakkut aamma Alaskami taaneqartartoq. Aajuna akiarneqarnera. Tassa dommerit peqqusinerata najoqqutaralugu timini iluarseriallattaavaa kisianni tassa naggataatigut natermut tutsinneqartariaqalerluni. Carl Wall nunakkut tulliulluni periassannguatsiarpoq. Taanna pissanganarpoq. Tassa top 3-ni inissisimakkajuttartunut ilaasarpoq Kaili. Aajuna piareerpoq. Tali aamma timini kivippallaarnaveersaartussaavaa. Suu. Ukua pallit inissisimanngat peqikkiartulissappata aamma akineqarnissaa, tutsinneqarnissaa piumasarineqarsinnaavoq. Piartilluartorujussuuvoq. Aajuna akiartiffiup isuatigut sangujartorpoq kiisa isua qaangerpaa. Kaallagukkiartulerpoq. Assoroornartuani killippasippoq kiinaatigut nalilerniassagaanni. Tassa isiginnaartuannarivaat. Timaa appariartorpoq. Sekundit 49 akiartippoq. Timmingaatsiarpoq taanna. Uu. Atlantaa qulaallugu. Kinguaattuunngilarluunniit. Taava tulliutissaaq Mads Thomassen nunatsinniit. Aajuku akiartut assaat aamma kiagukkiartulissagamik. Aajuna Mads Thomassen piariilerpoq. Mads aamma imminut oqingisuuvoq, pissanganarpoq qanoq sivisutigisumik akiartissinnaajumaarnersoq. Anersaartorsinnarlutik tassa anersaariarnerilluunniit apeqqutaasarput uani akiartinnermi. Anersaartorneq aamma aqoqqissaanngissaavoq. Suu. Sukalluarsimanerani. Kivinneqarnermini qerattaaralluarpoq. Sensor timaa appaallalaannguartoq aap. Kivinneqartariaqalerpoq. Mads Thomassen, Kalaallit Nunaat. Taava Lloyd Willie, Nunavut, periartussanngorpoq. Taakku piareeriartorpoq. Kisianni soorlu timaa appaallakkiartortoq. Aamma ilungersorpasittorujuuvoq. Suu. Kyle Wall assut unammillerminaanniarpoq ukunani unammisuni. Suu. Sekundit 18-it missaliorlugit inissippoq. Angutini inuusuttuaqqani nummer 3-nngorpoq Josi Saduksi, Nunavut. Taava nummer 2-nngorluni Lars Momo Jeremiassen, Kalaallit Nunaat, ajugaasuulluni Christopher May, Nunavik. Tassa Christopher May sekundit 26 sinnilaarlugit akiartippoq, Lars Momo 24 sekundit sinnilaarlugit akiartilluni. Ukua angutiinnarsimasut unamminerini sanilliutissagaanni Lars Momokkut Josi Saduksilu angutinut inersimasunut unammillersinnaasorujussuanngoreersimapput. Suu. Arlalinnik sivisunerulereersimapput. Aajuna. Massakkut. David Joe Allakiak, Nunavut. Assoqarnartuanut killigunarpoq. Suu, assut ilungersorpoq. Suu, timaa sajuleriartorpoq. Kisianni suli tamaviaarpoq, sekundit 17 sinnilaarlugit akiartippoq. Kisianni Carl World qularnaalluartumik siuaqqavoq massakkut. Aajuna akiartinnera. David Joe Allakiak, Nunavut. Taava tulliuppoq Joey Pitau, Komaktuaq. Junior male airplane. Third place goes to Joey Saduksi, Nunavut. 5 seconds. Second place goes to Lars Momo Jeremiassen, Kalaallit Nunaat, 24 sekunder og 25. First place goes to Christopher May from Nunavik, 26 seconds. Nunavummiu taakku piareerpoq, Joey Pitau, Komaktuaq. Kivinneqarnermini paattarilluarpoq. Kisianni kivissimaneqarnerani timaa sanguallalaarmat tutsinneqarnissaa piumasarineqarpoq. Taava Peter Qujaukitsoq Peary nunatsinneersoq akiarneqartussani tullinnguuppoq, kingulliuvoq taanna periartussani. Peter aatsaannguaq nuigaluarpoq. Suu. Aajuna piareersarpoq. Suu. Qitilluni. Qiimavoq. Suu, qiimavoq aasiit. Suu. Tassa aqagu unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq aqqanermut aallartissapput. Alaskan High Kick siulliullugu unammissutigisussaavaat. Unammissut qiterleq tassaavoq pakassummik arm pull. Taava ulloq naggaserlugu eqitarneq stick pull. Eqitaq illugiinnut amiliartortoq qaqorsaamik pujassaaserlugu. Unammissut aamma malinnaaffigalugu nuannertaqisoq. Aqagu kingulliunneqarumaarpoq. Peter Qujaukitsoq Peary. Aamma Peter oqinnginnami taamatut akiartinnissaanut kiilorpaaluit kivissimasussaagami Peter Peary. Suu. Taava tassa dommerit allattungaat inissereeriarpata qanoq tulleriinneqarlutik inissinnersut. Taagorsinnaalerumaarpagut, taamaassippallu tassa ullormut malinnaanerput naammassisussaallugu. Taava aqagu nalunaaqutaq 12-mut qulinngoriarpat Ilulissat timersortarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqissavarput. Alaskan High Kick tassani unammissutigineqassaaq. Suli periartussaqarsimavoq. Peter Perry kingulliussasorigaluarakku. Immaqa ukua nalunaarsimasut. Nunavimmiu. Aatsaannguaq periartuni kingulliuvoq. Minik Møller Platou. Tassa peqataaniarunnaartut ilaatigut allattorneqarnikuugaluarami kisianni nalunaarutigineqartuninngaanniit allannguuteqartitilaarsimapput, taamaammat suli unammineq ingerlagallassooq. Aajuna Minik Møller Platou akiartissalluni piareeraluttuarpoq. Tassa unamminerup aallartilivinnera tikillugu ilaatigut allannguuteqartoqarsinnaasarami, kikkut peqataarusunnerat, timikkut ippigisaqarneq, piareersimasutut misigineq, tamakku assigiinngitsut apeqqutaaqataasarami. Minik Møller Platou kivinneqarnermut peqattaarpoq. Kisianni timersoq soorlu appaallalaartoq aap, aamma inuttai ileqqumisaartuleriannguarluni tutsineqarnissaminik naqqaassuteqaannannguatsiarpoq. Suu, taanna ilaariataarneq imaluunniit unitsiinnarnera nalinginnaasuuvoq. Aamma pissusissamisoorpoq unammissutit arlaqarmata. Suu. Ilaaffissat ilaa sapaatip akunnera. Suu. Sinnera. Aqagu pingaaruteqassagami aajuna Colin McFarlane nunakkut. Peqataasunik kingulleq. Aajuna nujartuunnguatsiarunarporluunniit. Aajuna Kenneth Stage Morgenstjerne tagiartuisartutut maani unammersuarmi ikiuukkiartorluni najuuttoq ingerlaannaq aggerpoq. Aamma ukua timersuut unammeriaatsit ilaatigut ujallinut sakkortusinnaammata pinngitsoorani taamatut najuuttoqarpoq. Kenneth Stage Morgenstjerne aamma timersuutini assigiinngitsuni nunarput sinnerlugu unammiartortoqartillugu tagiartuisartutut peqataasarpoq, futsalertartunut angalaqataasarpoq, assammik arsartartut arnat 2023-mi Norgemi Frederikshavnimilu VM-ertunut peqataammata taamanikkut Kenneth aamma angalaqataavoq, aamma Issittormiut unammiuartarneranni nunatta unammisartuinut isumaginnittuuqataalluni angalaqataasarpoq. Imatut pinartunik suliaqarsimannginnerarpoq kisianni suliassaqalaartarluni unammisaqattaarnerit aallartinneranniit. Suu. Arlaqalaannga suliarivai ullumi. Aap. Qujanartumik kisianni ajornerunngitsoq ilaa. Suu. Taava allattukkat naammasseriarpata. Aajukua naatsorsuipput tassa inissiffiit qulliit tallimat taakkua pointinik naleqarmata taakkua tulleriinnilernissaat pingaaruteqarpoq. Kisianni itsi. Tassa. Ersarippoq kinaasoq. Tassa. Kyle. Kyle World. Nunakkuminngaanneersoq. Ajugaasuuvoq. Taava kikkut tulleriinnerit tallimat iluanni qanoq inissinnersut paasisaqarfigiumaarparput. Taakku aamma inersuarmi najuttuussunik nalunaarutigineqartussaagamik. Taava tassa aqagu ullaap tungaa nalunaaqutaq 12-nik saaninngaanniit Ilulissat Timersortarfiani toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangittussaavarput ullumikkulli allakaatitsinitta naammassinnginnerani. Airplanemi angutit inersimasut unammineranni tulleriinnerat nalunaarutigeqqaartussaavarput. Tassa naliliisartut arlariillutik tulleriinneri misissoqqissaareeraangatigit aatsaat pisortatigoortunngorlutik nalunaarutigineqarsinnaalersaaramik angusat qanoq tulleriinneqarlutik pinersut. Erniinnaralaannguaq nalunaarutigisinnaalissavagut angutit inersimasut unammineranni. Inissinneri tallimat siulliit tassaasaramik pointiinnassutaasut angusat katinneranni naatsorsuinermi ilanngunneqartussani. Malunnarpoq unammiat allaqqammugaasiit immaqa imminnut ilai ittorikujulaariarlutik ullut ingerlanerini ullut unammiffiusut sivitsoriartortillugit. Tassa imminnut sungiukkaluttuinnarlutik aasiit qimakkumaarput. Imatut tulleriinneqarput. Nummer 5-inngorpoq Joseph Naukavok, Nunavik. Sekundit 11-it sinnilaarlugit akiartittoq. Nummer 4-nngorpoq David Joe, Allakiak, Nunavut. Taava David Joe, maattoruna Joey Pitau, Kumakjuaq. Nummer, naagga David Joe, Allakiak, nummer 4-nngorpoq. Nunavumminngaanneersoq, Nunavummioqataa Lloyd Willie, nummer 3-nngorpoq. Nummer 2-nngorpoq Colson Paul, Nunakkut. Taavalu ajugaasuuvoq Kyle World, Nunakkut, taanna sekundit 52-erujussuit akiartippoq. Akiartiffiup isua. Suu. Sanguffigisinnarlugu illuanut aallareerluni aatsaat ilineqarluni. Taamaasilluta ullumikkut aallakaatitsinerput naammassivarput aqagu ullaap tungaa nalunaaqutaq 12-nik missaaninngaanniit Ilulissat timersortarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput, aallarniutigiumaarparput Alaskan High Kick. Ullumi malinnaaqataasunut qujanaq, aqagu aamma ulluni tulliuttuni malinnaaqataalluarisi.